están las higueras? Estoy en la huerta. Qué hermoso estar acá. Tranquilo. Lo único que esto está sin arar, pues. Antes cuando estaba mi papá, todo estaba sembrado. Da pena dejar mi tierra, pero ni modo, así es la situación, la vida, las circunstancias de la vida. Acá están los borregos. Que ahorita voy a saltarlos para llevarlos a la casa. Está nublado, pero no llueve.